Pulang lam suku jotonai tonai takure bohong sono Ultra Entertainment YouTube channel thumbnail te dai tulu noro buji makna test thema ne khaklayo tini o video wa takokte bohong song जों दिनै सिनि अ त्रिपुरा राज्यनि हाबुवा ग्रानो तै जों दिनै सोरबा सुक्रुबै बुजिलायनाय ते साइमन लायनाय बिनि फुल डिटेल्स ब ओंखा आगिवो फाटार हास्तेवो ब दंगो ताकुtai बुखुक सं फियाबा ब सिनि त्रिपुरा सारक त्रिपुरा राज्यवो बेलाय खिनो कस्त मानखा ते बिरमान मानखा वानजि रकबाय थकाय जाखा खेला थोंसै थोंजागै ब मकल गथक जागिया ओंगै ब दुख नांजागै सिनि अ त्रिपुरा हावो ब फायगा फायै तामो ओंखा ब त्रिपुरा सारक न बेलाय खिनो खायरक जाखा वानजि रकबाय अ त्रिपुरा हावो त्रिपुरा सारक सातक जाखा बुथार जाखा तकथार जाखा आबुनि बागैसे बसिनि त्रिपुरा अ राज्यआव ब फायै त्रिपुरा सारक न लगिरुओ हंका हंके तामो ओंखा पयलाव बनो जों हा बुवाग्रानि बसुक हिनि फानो जत त्रिपुरा सारक बनो सिनिया तै साइमानया ब बरक का हामदे ना हामया दे बनो जत बरक चिनि अ त्रिपुरा राज्यनि जत त्रिपुरा सारक काहामके सिनिया तै साइमानया हंका हंके ब तामो खलायगा ब चिनि त्रिपुरा सारक बेलाय खिनो जोंजाल ओंगै तंफ्रो अ बुवाग्रा ब चुबासु खलायगा तामो हंगा हंके चिनि त्रिपुरा सारक गरै बररक न sak sori hamyangi tongfru borang subaka chubawoi afru त्रिपुरा सारक बेलाय खिनो hamjakha tei sini त्रिपुरा सारक no kok kaham kaham sawoi tei bahai ke sini त्रिपुरा सारक kolo kotor ongnai bo aborok sini त्रिपुरा सारक no class khayoi bo phorongkha tei afro sini त्रिपुरा सारक belai kheno nangjakha boba grani kok tei belai kheno kaham bo kaham message mangri o honoi sini त्रिपुरा सारक afro kai tirik khai thanjak ongnaikha kaisa jagao khai afro hongkai tamo ongkha belai kheno social media rogo viral ngai phaika tirik chini bubagra phaika chini o त्रिपुरा राज्य o honoi phiaba tamo ongkha tirik bono जों support khlaite chini त्रिपुरा सारक tei bo jomokha त्रिपुरा सारक thanjak laioi afro hongga hingke bubagra tei bo hamjakha bo afro saka chini त्रिपुरा सारक no ang norok no o त्रिपुरा haste o tongsak norok no ang kuchugo kariwoi klangnani musungo honi bo saka chini त्रिपुरा सारक no afro kha chini त्रिपुरा सारक hamjagoi tebo thanjak laikha bubagra no phandi laikha omo haikino tirik chini bubagra त्रिपुरा सारक bai godaloi thanjak laioi त्रिपुरा सारक no naikolo phiaba chini o त्रिपुरा राज्यनि baksa त्रिपुरा सारक tamo hinisa mo bubagra ba chalak sibla nei baksa sanai sao phiaba a bororok belai kheno bokha chikon te bokha kisa sidra aboni bagoi bubagra no believe khaya baksa ka bai hinka tabuk chini o त्रिपुरा राज्य o bubagra phaya sakhang je neta khlai tongnai rok borok khaiba saka bubagra no bubagra borok hamya hnoi phiaba bubagra borok kaham no tangoi hingka hingke chini त्रिपुरा सारक saisung sijak layo kotor ongjak layo aboni bagise tini nini ani hini borok thanjak onglaiya tei boroni bubagra chini o त्रिपुरा राज्य bubagra koroi hinoi amo haike bo sanai sawi tongo social media o hingke obo hai kok thairok belai kheno seleng masisa tei belai kheno hamya tangoi hingka hingke bubagra phaya sakhang je neta khlai tongnai o त्रिपुरा राज्य o borok je asike siwoi tongkhai chini o bubagra no borok logiruoi teibo kuchugo karinani bagoi chaitong mangkhamung tei bubagra logi tongkhai borok bo teibo kotor teibo experience ngoi borok teibo kuchugo kawoi bubagra songa miliwoi chini o त्रिपुरा राज्य no boachi strong khlaioi narak mangkhamung jesik pano nowar wati phaidi ekdom baiya abo haike narak mangkhamung chini o त्रिपुरा राज्य no tabo hingka tamo ongkha bubagra jesik pano
support khlaidi tipra sarok no jesuk pano naikol sidi tamo hongka ingke bini bagai kebang mano tirpra rajawo busung ngai basai thangbai ka phiaba wanjai rok bo busung ngai basa jak te sini tipra sarok bo busung ngai basa jak tamo hongka ingke buba gra jaga jaga thangai bo kaisa bokti tarikha abro hongka kaino sini baksa sini tipra sarok mo buba gra ba chalak sebla henai rok sanai sai tongo phiaba tabuk joratei bubagra wngkha bo wngkha kobui borok bini thani abo hai chalak thokainani abo hai rok kwrui bo wngkha belai kheno dormoni borok bo kobuyo tongo takutei buhuk song bo kobuyo tongo phiaba tamo khlai bubagra wngkha 1 number o Tripura rajyoni kobui borok bo thokaiya bo tipra sarok no tabuk joratei 100% no nai tongo sini tipra sarok no kok khnariwi manya te sabui manya nini ani inglai se bubagra tini omo haike kabui dukho nangjanani nango bo sini borok hingkai hino bubagra bo onyo rajyoni borok bo o Tripura hasteo phaiui tipra sarok no tabuk thokaiui lasteo hingkai phalui kalangnai hwnui khorok ni sini tipra sa social media o sawai viral khaika abo wngkha belai kheno fake bubagra already no sawai tongo tipra sarok ni bwskango lakh borok ni bwskango bo sawo tipra sarok no tomong no ang omo haike thokai phalui kalang kai saisung no chakubai totra dorawi bwthainani gosio takotei buhuk song belai kheno kubui kok bini o kok rok no belai kheno kiar khainani nango jeng tiprasa bobo tiprasa jeng kiar khainani nango tabuk belai kheno wanama singsa tabuk boat result ngai tongo bwskango o bwskango boat result tamo ngnai belai kheno chini tiprasa bai tiprasa no tabuk bulai toglai urnanglai mano bwskangni salo phiaba thangnai salo 2021 o TTADC board result tamo unglaikha SDMO Mohanpur SDMO board result ni dino chini bubagra bo already no bo board lekha thani thangka arwo horbar tani jorawo 10 chini o ha bubagra no kidnap khainani naikha bubagra no buthana simino baki tongsiwo apro tamo ungkha apro chini tipra sarok khorongni khorok tam bubagra logi tongo bono muruknai rok apro borok phatsa khlaiui kol khairikha o chini kamio tongnai tipra sarok no phiaba o tipra sarok bubagra no belai kheno hamjago hamjakmani bagui bubagra no jefro 10 rok kidnap khaina nai tongkha apro chini tipra sarok kol khaihorui chini tipra sarok gari thangbaika tamo gangke bubagra no se o Tripura rajyoni Bangladesh ni phai tongnai 10 rok bubagra no buthanani nai tongka hnui khanama baksa bai no chini tipra sarok bodol gari bai thangkha apro tamo ungkha apro 10 rok girijagui kharbaikha amo haike no naidi chini tipra sarok bubagra no bwsake hamjak phiaba bubagra kubui borok ni bagi bono hamjak layo chini tipra sa jotono khoroksa khorongni tongo hamjakya phiaba borok bobishota borok wansungmani nangnai chini o ha bubagra no jefro bubagra history wo pro record khai klango apro ka chini tipra sarok mokol mukti khiklai sani khiklai borok wansungmani nangang obose takutai bukhok song taklai o 2026 bo amo haike no Mohanpur SDM no bulle khajangnai oro taisa taklai bo amo haike no 10 rok bezal khaimano kebengi mano tamo hungkang ke borok o TTADC hano borok tabu sengnani bagise borok emna hari tongo bahake gunugul khlaimano bahake ringing khlaimano taklai bo borok chini o TTADC no sengnani bagai borok board result ni dino borok ringing khainai board sikok khainai taklai bo amo haike no chini bubagra no borok kidnap khainani chance tongo chini tipra sarok husiar tongnani nangnai jefro kol khayo afro no roy thanani nangnai tei board lekhama dino bo asuk no gari chini tipra sarok
1 लाख 2 लाख मरो थानानै नांनाय तांगै हिंगा हिंगाय 10 जाते किडनेप खायरा गया तै tei ringing khlaijak ya tui khai chini tipra sarok wansungnani nangnai tabo baksa baksa chini tipra sarok sawo bu tipra motha khaya hingkai no tipra sarok sia obut phiaba amo hai kogya tangai hingga hingke khoraksa khorongni saka chini tipra sarok bubagra no hamya hinai sawo bubagra ni against no tui hamya saka phiaba bubagra hingka belai kheno kubui kok tabuk kubui borok ang tabuk bon bini detail no sai khana rone bubagra chini o tirpara rajo phai bo mungsa bul khlaiya bo party tirpara mora party khlai tongphano bo mungsa bul khlaiya bubagra logi wo tong gobang ma tongnai rok tongo neta rok te chikon mikon pot songjak rok borok bubagra logi samung khlaio logi himo tei oroni bising teise bubagra hamya hinjago borok rok bai tangai hingka hingke bubagra logi tongnai rok borok jono saধারণ rok no nainani rengya tiujulani rengya sanani nengnani simi mano oroni bising tino tamo ongkha borok ni hoite no bubagra hamya hinjago phiaba bubagra hingkai tipra sarok no tamo nangai tong bahai enggai tong hamya de enggai tong kaham de enggai tong kaham ke naikol di chini tipra sano buthanani dikita thangdi hinai already no saklajak phiaba bini logi tongnai rok se oro gunu gul khayo rahang sawo borok no tijulna rengya bini logi tongnai rok tijulna rengya ni bagai bubagra hamya hinjago jaga jaga thangka hingkai phiaba bubagra hai o tirpara rajowo bokha kaham o ha sakao koroi jesakpana borok kaham hindi sachung sachung rang khawoi ri khawoi nok tangoi sachung sachung din lai thangnani simise nayo tipra sarong no tabo naiya takotai buhuk song norok bubagra no hamya hamya hinlayo baksa baksa borok bo kubui borok bini logi tongnai neta rok se akol koroi gian koroi borok se aro tipra sarok no nainani rengya orai porai khlayo norok tinile buji mangkhanani kha khlayo bubagrani against no engke bo belakino borok kaham te tipra sarok no belakino tuijulani korong takotai buhuk song norok buji mangkhanani kha khlayo video blog oi thangka norok pai thang joro nai tumon bagi norok no belai belai ke hambai